sesungguhnya kehidupan dengan Al-Quran adalah kehidupan yang sejati jika mereka mengetahuinya. Hidup sejati itu hidup bersama Al-Quran. Ini sahabat paling setia. Kehidupan dengan Al-Quran adalah kenikmatan yang nyata, kehidupan yang nyaman, kebahagiaan yang menyenangkan. Pokok wong lek ambek Al-Quran iku ceritane seneng tok, bahagia tok, damai tok. Kehidupan dengan Al-Quran adalah kenikmatan yang tiada bandingnya, anugerah yang tiada taranya, dan keakraban yang tiada tandingannya. Sahabat Umar radhiyallahu taala anhu hidup bersama Al-Quran hingga hatinya tersentuh oleh peringatan-peringatan Al-Quran dan terguncang oleh nasihat-nasihat Al-Quran. Ini beliau memberikan contoh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar benar-benar merasakan kehidupan bersama Al-Quran. Suatu malam dia keluar dan mendengar ayat, yaitu surat At-Tur. At-Tur wa kitabim mastur fi raqqim mansyur wal baitil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur inna 'adzaba rabbika lawaqi'. Setelah Allah sumpah-sumpah, Allah menegaskan sesungguhnya azab Rabbmu pasti benar-benar terjadi. Sampai di ayat ini sahabat Umar mengatakan, demi Tuhannya Ka'bah, demi Allah, ini adalah sumpah yang benar. Kemudian beliau jatuh sakit selama sebulan, orang-orang menjenguknya tanpa mengetahui penyakitnya. Allahu Akbar. Jadi sampai di ayat inna adzaba rabbika lawaqi. Sesungguhnya azab Rabbmu pasti benar-benar terjadi. Itu menghunjam ke dalam hatinya, sakit 1 bulan. Dijenguk oleh orang-orang, tidak tahu penyakitnya apa. Penyakitnya adalah benar-benar tersentuh oleh Al-Quran. Padahal kita yakin sahabat Umar ini adalah termasuk ahlul jannah, ahli syurga. Itu dapat rekom langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dapat tazkiyah langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi masih apa? Masih takut, saya wedi sih. Kemudian sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma hidup bersama Al-Qur'an hingga Al-Quran menjadi teman pikirannya, kedamaian hatinya, dan kesibukan akalnya. Apalagi sahabat Abdullah ibnu Abbas yang didoakan oleh Nabi apa doanya? Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu at-ta'wil. Ya Allah, jadikanlah Ibnu Abbas ini pandai urusan agama dan menguasai tafsir. Itu beliau pernah menafsirkan Al-Quran. Kata para sahabat, kalau orang-orang kafir dengar tafsirnya, pasti masuk Islam semuanya. Luar biasa. Sehingga beliau terkenal sebagai apa? Habrul ummah, ulamanya umat ini. Turjumanul Quran, penafsir Al-Quran. Sahabat Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu hidup bersama Al-Quran hingga pada akhir hayatnya. Beliau memegang mushaf dan menangis, lalu berkata, syaghalani angkal jihad, jihad telah menyibukkan diriku darimu. Sahabat Khalid bin Walid sibuk apa? Sibuk jihad. Beliau adalah pedang Allah yang terhunus, panglima perang yang tidak pernah terkalahkan. Di akhir umurnya beliau pegang mushaf sambil nangis. Beliau bilang apa? Wahai Al-Quran, maafkan aku. Aku kurang dalam membacamu karena aku sibuk apa? Sibuk jihad. Kesibukannya adalah jihad. Kesibukannya bukan nganggur, kesibukannya perang di jalan Allah. Karena aku sibuk jihad ya Allah, ya wahai Al-Quran, sehingga aku kurang dalam membacamu. Maafkan aku Al-Quran ya, maafkan aku Al-Quran. Kalau kita kesibukannya apa? Apa kesibukannya? Mirip.
Karena kalau ini kan syaghalani angkal jihad pakai dal. Kalau kita dalnya diganti zai. Syaghalani angkal jihaz. Ya. Telah menyibukkan aku darimu wahai Al-Qur'an al-jihaz. Jihaz itu adalah HP. Mirip kan? Beda satu huruf. Kalau sahabat Khalid sibuk jihad, kalau kita sibuk hapian. Sampai-sampai kata para ulama, salafus soleh dulu itu dengan Al-Quran, seperti kita hari ini dengan HP. Salafus soleh biyen nyekel Quran tok, maca Quran tok. Kaya awake dhewe nyekel HP tok, maca HP tok. Kemudian juga Ikrimah, putra Abu Jahal radhiyallahu taala anhu, hidup bersama Al-Quran hingga ketika dia melihat mushaf, dia memegangnya, meletakkannya di wajahnya, menangis dan berkata, Kitabu Rabbi wa kalamu Rabbi, kitab Tuhanku, firman Tuhanku. Ikrimah ini anaknya Abu Jahal. Bapaknya adalah orang paling kafir sealam semesta pada saatnya. Sehingga disebut sebagai Fir'aunu hadhil ummah. Fir'aunnya umat ini adalah Abu Jahal. Tapi subhanallah, anaknya Ikrimah masuk Islam, jihad membela Islam dan benar-benar berjuang memperjuangkan Islam. Ya, beliau memegang Al-Quran, kemudian diciumi sambil nangis, sambil bilang apa? Hada kitabu Rabbi, hada kalamu Rabbi. Ini adalah kitabnya Rabbku, ini adalah firmannya Rabbku. Kemudian juga Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala menghabiskan sebagian besar hidupnya dalam dakwah dan jihad serta melawan orang-orang yang menyimpang. Ketika beliau dipenjara di akhir hidupnya, beliau fokus kepada Al-Quran dengan membaca dan merenunginya, lalu berkata, nadimtu ala tadyi akthar awqati fi ghairi ma'anil Quran. Aku menyesal telah menyia-nyiakan sebagian besar waktuku untuk selain makna-makna Al-Quran. Ibnu Taimiyah ini ulama yang fenomenal. Beliau punya karya-karya yang fenomenal. Beliau difitnah sampai beliau masuk penjara. Ketika di penjara, beliau tidak sempat lagi untuk ceramah-ceramah seperti di luar, tidak sempat nulis buku, tidak sempat membantah kelompok-kelompok menyimpang. Ketika di penjara, fokusnya apa? Baca Al-Quran, baca Al-Quran, baca Al-Quran. Sampai hatam puluhan kali di penjara itu. Kemudian beliau menyesal, ya Allah, aku menyesal, ya Allah, kenapa tidak dari dulu aku fokus ke Al-Quran saja. Padahal beliau bukan apa? Bukan pengangguran tuh. Beliau orang yang karyanya tuh fenomenal sepanjang masa. Itu masih menyesal, ya Allah, coba aku kait bien fokus nang Al-Quran ya, tentu lebih banyak manfaatnya. Sampai beliau meninggal di penjara, dan meninggalnya pun ketika membaca Al-Quran. Kemudian juga Al-Allamah Muhammad Al-Amin Asy-Syanqiti rahimahullahu taala hidup bersama Al-Quran hingga beliau berkata tentang dirinya sendiri. Yang beliau punya tafsir namanya tafsir Adwaul Bayan, tafsir Al-Quran dengan Al-Quran. Ini ulama dari Syangkit. Syangkit itu apa kalau bahasa umumnya? Eritrea ya. Syangkit itu Eritrea ya. Pokoknya Afrika sana. Tapi beliau tinggal di Arab Saudi dan jadi ulama besar di Arab Saudi. Beliau fokus ke Al-Quran. Dan beliau gurunya ulama-ulama di Saudi. Beliau mengatakan, tidak ada satu ayat pun dalam Al-Quran kecuali aku telah mempelajarinya secara mendalam dan merenunginya secara panjang. Jadi semua ayat di Al-Quran sudah aku pelajari satu persatu secara mendalam, secara panjang. Padahal ayatnya di Al-Quran ada 6.236 ayat.
Wis dikaji situk-situk secara mendalam. Allahu Akbar, luar biasa. Kalau kita aja ditanya, antum pernah ndak hatam kitab tafsir? Bukan baca terjemahan ya. Hatam kitab tafsir, pernah ndak antum? Belum pernah. Ini bukan lagi hatam kitab tafsir. Satu ayat dipelajari secara mendalam sampai seluruh ayatnya. 6.000 lebih. Setiap ayat beliau alokasikan waktu khusus untuk mempelajarinya secara mendalam dan merenunginya.